itulo lalapha ekhaya. Sithatha itulo lalapha ekhaya unokwazi ukulikhumbula itulo lalapha ekhaya sithandaze sonke. 2 itulo lalapha ekhaya sithandaze sonke.
kwenzeka ngoku ngolhlobo uzawungena ingoma inqaba umzi wethu thina sinike isihlalo waseXhuxwana emveni kwesihlalo kuvulwe izwi ungena umfundisikazi kungene indodana kungene inina anyway mama badlinga ukuthanda ushumayela emveni kwabantu abayibaqina kungena umfundisikazi kungene inina kungene indodana uphase 1 phase 2 kungena inina kungena indodana kungena umfundisikazi 3 2 2 2 sinika udwendwe olukhoyo awushiyana ukubheka etafuleni emveni koko siyagoduka welkhaya inqaba umzi wethu thina Ndibulisa usihlalo we-diocese ne-executive yakhe iquka otata uChaplain. Ndibulise umama Bishop, omama ubefundisi, amanina onke, ogxa bethu, Mary Magdalene, umzi wakwaNdiya nomzi wakwaSaphepha. Andifuni ulahle protocol. Umzi wakwaNdiya nomzi wakwaSaphepha namadodana onke at large nabefundisi ngabadodana Mosi Mpondomise ningulum Chilmunye ngelenkosi igama. Amen. Ndingusihlalo wale Asjikindri. Fortunately for myself, ndangusihlalo wale cluster. Ngosihlalo be-Asjikindri apha bawukhokelwe nje apha kule cluster. Mayibe nathi inkosi. Bekumnandi sinotata uNdiya waSjikindri esafika inoba sikwinyanga yesithathu ngoku, kodwa sibethe isiqwenga ayikho igildi enengqungquthela ezintathu ngonyaka ngaphandle kwethu.
zezomama zodwa ezibaninzi kodwa ngokufika kwaTata uNdiya May, June, July sasibetha zalandelelana ingqungquthela zethu asidikinri cluster savala ngesikhumbuzo sinotata obula asidikini waseZimbabwe siphethwe kakuhle apha bethiwe no coordinator ongutata uCharlie bekumnandi sithe xa sijongana basizawuthini ngolwesihlanu nge-13 Mqhawe wathi utata uNdiya nomama uNdiya hayi Duna nikhululeka thengana amaxamba qha nina mna nomama sinesitiya sasibetha sasivuthulula sasivuthulula wathi uyawuqala umsebenzi ngolesihlanu uyophela ngecawe iveji iye yakwandiya mayibela athi inkosi bekumnandi sinotata uNdiya isitishi nesitishi sishiwe nguNomqulu isitishi nesitishi uthi andinobanjelwa isitishi nesitishi phaa eXhongorha usishiye sinelecten yaso besidonata uthi aninawuthi nibaluleke kangaka eXhongorha nibe nensimbi ezibethwa ngezandla besikhangela imali yensimbi ye-26,000 bebeyibetha abantu bakaThixo ayiwanda ke uba izakwenzeka naloo nto uba utata uNdiya umkile straight lo tata ibindodana le emilunganyaneni andibhange bamadodana and umsebenzi wamadodana ukuvangela ukuvelela nokuhambela abagulayo ngale date ye-6 azawuhamba ngayo besine program kaloku ndifuna ndiqale ngosihlalo Mgqirha sine program phaa kula asidikindri asiveleli bantu bagulayo siyabavelela nabo bebadala besiqala sawuqala ngo4 masihlalo utata uSaphepha sithi nge6 siyofaka inkonzo yamadodana phaa kanti uzawuthi engaphaya eXhorha ibelikhale eXolongo ayibenathi inkosi sathi kuba siyaphatheka singalamadodana yathi madodana kuthi wecluster masiyobonisa iqhokonqa uba yenza njani senza njani apha eXMZO saphuma singamadodana siya xhoma ibhatyi kwatata uMase hey yeba ungathethi into bawo kanti bathi abakholelwa emhlabeni utata uNdiya ebefuna executive yakhe because usihlalo lothethayo usihlalo waseXhugcwala uChaplain waseXhugcwala noNgqowa waseXhugcwala nobhala waseXhugcwala additionally ezimbini zaseXhugcwala ngekuthiwa ngoku Mgebe ndithi mandiyithele ngokwam le ngekuthiwa ngokwam ebesisithi usizwe hey uxashele obaba usihlalo eCanvas sarola nemoto phaya xa sisanda udlula ejunctionini kuthiwa ke tata uChaplain on the move kuthiwa lo Duna uyabaxenqa
uyabaxenga abaxenge aphume engenawo nomkhwelo Hayi asinanto nje. na kule game irore kayi4 but wathi utata uNdiya ndifuna sinizoxhuma ibhatyi ndifuna nicontrol tata uLutshethu imoto ezingenapha sizosebenzela utata uNdiya ngebhadi ke tata umqhawe dog kwenzeke umqondiso pha akabesela usihlalo uchorus kwenzeke umqondiso pha eXhokonqa utata ebevula xa kuzoqala umanyano xa thatha ibhatyi ibingu-RD waseXhugwana wathandaza wacela uYesu xa siyokuthula ibhatyi wacela usihlalo waseXhugwana wathandaza wacela uYesu xa kuvalwa wacelwa utata uGqagqisa wathandaza wacela uYesu ba sihamba kakuhle endleleni xa kuculwa washumayela utata umehlo wahlabela amen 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 Mama sicela uxolo kuni sivula ngabom lento kunzima ukumstopha umuntu esenento ngoba unyanisile usinde engozini yekeni ke asigqitha apha kodwa abaphilile sigqitheni sikwaba ngoku icala bethu nasiyazi si-understand system yecawe yethu apha nguashikini walengingqi le size ngaye apha xa ingekho kwashikini kuye kunikelwe kuRwadini ngicela ngosinike iXhuxwana ngoRwadini abe namazwi ngoba siye samyeka pha endlini ngabom basiqoshelise la phase 1 so that samkeleke apha ekhaya ngoba naxa sisenzela ngoba ngathi ayithethi okay awulilinde Tolokazi mama wethu edayosisini ngivumele ke ndithi manga nentsiba zayo kuba ke sisonga nexesha sukude apha sikwi-Archdeaconry yaseMthatha kodwa sizalwa singuXhuxwana ngenxa katata uNdiya ile Archdeaconry yaseMthatha kodwa ndima apha ndingenatyutyu ngoba uArchdeacon Bangiso usinikezile i-temporal license xa benditshekisha ivalidity yayo andiyibonanga into yoba iphelelwa nini uske wathi ke yena use this license till you provide paratherapy
to the family of Undia. Si manokuthi ke sonke silapha kule meko nje sikuyo asika